Kümnendik pealinna autojuhtidest ei hooli jalakäijatest isegi siis, kui nad ületavad teed selleks ette nähtud kohas. Pidev laveerimine ülekäigurajal on kindlasti ka eluohtlik. Vaatasime linna peal pisut kriitilisemal pilgul ringi. Tänasel vaatlusel ülekäiguradadel oli näha päris mitu nappi pääsemist. Hooletuid jalakäijaid ja ebaviisakaid autojuhte jagus nii reguleerimata kui ka reguleeritud ülekäiguradadel. Umbes 10% autojuhtidest ei andnud jalakäijale teed ja nii mõnigi jalakäija ei vaadanud teed ületades ei paremale ega vasakule. Pilk nutitelefonis või klapp kõrvas võib tähelepanu liikluselt eemale tõmmata. Kui palju sa nutitelefonisse käib ka jalakäijate kohta? Ja kõige halvem variant on võib-olla see, kui oleks veel kõrvaklapid ka peas ja ka puuts, mis veel piirab seda vaate välja ja siis liigeldakse, et olete endal nagu osad meeled välja lülitanud ja nii on ikkagi see õnnetuse sattumine üsna kerge, et peaks jah ikka väga hoolikas olema tee ületamisel. Olukord on kõige hullem reguleerimata ülekäigu radadel. Sootänava ja Põhjapuieste ristmikul pole küll neli autorada, küll aga on siin selline kurv, mida võttes nii öelda autojuhid eriti ei soovi kiirust maha võtta, kuigi enne seda on siin 30 kiiruse piirangu märk. Ka reguleeritud ülekäiguradadel on märgata, et inimesed kiirustavad, ei jälgi ümberkaudset liiklust ja ei hooli enda turvalisusest piisavalt. Tallinna Transpordiamet tutvustas meile taustaks pealinna valgusfooride süsteeme. Lühidalt on meil enim levinud koordineeritud süsteem, mida on näha näiteks Vabaduse puiesteel ja Liivala ja tänaval. Tipptunni välisel ajal kestab üks fooritsükkel 72 sekundit, tipptunnil 90 sekundit. Nii kaua peavad ootama teeületust ka jalakäijad. Kärsitus aga õnne ei too. Märtsis hukkus Tallinnas 44-aastane mees, kes punase tulega teed ületas. Politsei toob välja, et tee ületamisel peavad olema kõik liiklejad tähelepanelikud. Tee ületamine on niisugune protsess, kus kõik liiklejad, nii jalakäijad kui autojuhid peavad siis arvestama. Esiteks jalakäija peab veenduma, et autojuht teda märkab ja annab talle teed ja alles siis minema astuma teele. Ja teine asi, et autojuhid peavad siis ülekäigurajale lähenedes olema väga tähelepanelikud, et seal võib olla jalakäija. Tänavu on Tallinnas ja Harjumaal juhtunud jalakäijatega 51 liiklusõnnetust, eelmisel aastal oli samaks ajaks neid juhtunud 43. Ülekäiguradadel on hukkunud 2. Tänase ligipääsetavuse päeva puhul sai Tallinnas ministeeriumite ühishoone esisel parkimisplatsil proovida kogemusrada, kus oli välja pandud kuulmis, liikumis ja nägemispuude ning nõrgestatud haaramisvõime ja peenmotoorikaga inimeste teekonna simulatsioone. Kohal olid ka abikoerad, kellega sai katsetada, kuidas on linnas juhtkoertega ringi liikuda. Ligipääsetavuse päeval tuletame meelde, et puuetega inimõiguste konventsiooni kohaselt peame tagama võrdsed tingimused kõikidele inimestele, nii transpordile, teabele, kommunikatsioonitehnoloogiatele ja süsteemidele ning muudele avalikele ehitistele ja teenustele nii linna kui maapiirkondades. Eesti on ühinenud ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsiooniga 2012. aastal. Ja nüüd läheme Vindi lasteaeda, kus õige pea saavad lapsed kätte oma uhi uue mängumaa. Nagu ikka, suurte ehituste puhul on sarikapidu asjakohane ja annab kindlust peatselt valmivast majast. Vindi lasteaia ehitusprotsess on olnud nurgeline. Alguses ei teinud pinnaskoostööd ning hiljem hakkasid kimbutama juba ehitushindade kallinemisest ja materjalipuudusest tingitud probleemid. Kõik, kes täna ehitavad, saavad aru, et on keeruline aeg, õigemini mitte saavad isegi aru, vaid näevad seda, et kord on tarneraskus, kord on ehitajate leidimisega raskus, kord on hinnaprobleem. Hetkel on tööd õnneks graafikus ja täna tähistati sarikapidu, et edasi minna juba sisetöödega. Hoone saab juurde mitmeid vajalike ruume, millest varem puudust tunti, kuid uus hoone mahutab ka ligi 300 last. Mahult tuleb ta selles mõttes suurem, et siin saab olema kaks maapealset ja üks maa-alune korrus ja siin hakkab tegutsema 12 rühma. Uus lasteaia maja võimaldab tegeleda rohkem ka hobidega ning kaks saali annavad ruumi muusika ja tantsutundideks. Lapsed ootavad põnevusega ka uusi väliterasse. Kuna õues õppe on ju see märksõna, mis on, eks ole ju, ja siis need terassid on kindlasti see, et saab seal teha täiesti hommikuringe, saab teha kunsti, eks ole, kõike võimalikud. Ma arvan, et õpetajad on nii loovad, et küll nad leiavad ka nende terassidele kõige parema siis lahenduse.
Hetkel on lasteaiarühmad asenduspindadel, kuid eelduste kohaselt saavad nad oma majja tagasi oktoobrikuus. Nagu direktor ütleb, teiste juures on hea, aga kodus on ikka kõige parem. Lastel saab vindi lasteaias kindlasti tore olema. Nüüd aga midagi emadele isadele, kellel on lapsed vanuses 2-8 eluaastat ning kes on kogenud raskusi ja probleeme laste igapäevasel kasvatamisel. Sõnakuulelikud lapsed ja head omavahelised suhted vanema ja lapse vahel on võimalikud, ent kuidas seda saavutada? Selle tarvis on oma koolitusprogramm Imelised aastad. Maril on kaks last, 1- ja 3-aastane, ning Mari tunnistab, et pidevalt tuleb lastega ette olukordi, mis vajavad lahendamist. Meil oli sellised lihtsad asjad. Uksest välja minek võis võtta mõnikord pool tundi. Ükskõik kuhu lihtsalt ei saa riidesse ja see tekitab sellist frustratsiooni. Mari ei ole kindlasti ainus lapsevanem, kes sarnaste teemadega kokku puutunud. Just siin kohal tuleb appi koolitusprogramm Imelised aastad, mis mõeldud 2-8-aastaste laste vanematele, eesmärgiga õpetada lastele läbi vanemate sotsiaalseid ja emotsionaalseid oskusi. See on mõnet ikkagi ju ennetus selles mõttes, et enne kooli toetada oma last, et ta tuleks paremini ja iseseisvamalt toime koolis, siis see on see iga, see 2-8. Tallinna perekeskus korraldab kursusi ka kuni 9-aastaste laste vanematele. Ehk oluline oleks, et laps oleks eas, kus tahab veel ise mängida. Kõige aluseks, mida laste vanematele imelised aastad koolitusel ka õpetatakse, on lapsega suhte loomine läbi lapse juhitud mängu. Täiskasvanud hästi ütlevad, et tule minuga matkale või tule nüüd minuga õue, aga laps ütleb, et tule mängi minuga karumängu või tule mängi minuga, ma ei tea, videomängu ja vanem ütleb, et kuule, ma ei viitsi, ma ei saa, ma ei jaksa. Aga siis ongi, et kõigepealt mängime iga päev natukene lapsega tema juhitud mängu, pole palju vaja, 15 minutit kõigest ja see juba aitab. Läbi mängitakse ka konkreetsed olukorrad, mis lastega ette võivad tulla. Pakutakse välja erinevaid lahendusi ning koduseks praktiseerimiseks ka ülesandeid. Tulemused on sellisel koolitusel olnud väga positiivsed nii vanemate kompetentsuse kui ka laste osas. Enne koolitust kuuluvad siis sinna probleemsete, kui nii võib öelda, ja käitumise osas nagu võib-olla raskemini toime tulevate laste hulka 38% lastest ja peale koolitust, vahetult peale koolitust, siis oli see number vähenenud 16% peale. Et jah, olukord on läinud palju paremaks, meil nagu koostöö ja selline omavaheline suhe on kindlasti parem, aga ma arvan, et just tulevikus, et ma saan seda veel palju kasutada. Tallinnas saab vanemlusprogrammi Imelised aastad koolituste kohta infot linnaosa valitsustest. Uurida tasub ka lehekülge tarkvanem.ee. Be Green partnerid Helsingist ja Tallinnast tegid täna hommikul ratastega tiiru putuka väljas. See roheala saab peagi sensorid, millega mõõdetakse temperatuuri, suhtelist õhuniiskust ja sademeid. Need andmed annavad aimu, kuidas suur roheala hakkab mõjutama linnakeskkonda tervikuna. Just see on ka põhjus, miks Helsingi kolleegid putuka välja projekti vastu suurt huvi tunnevad. Tallinnas käisid Helsingi linnast Be Green eestvedajad, kes teevad linnaga koostööd putuka väilas. Täna sõidetigi ratastel väilaga tutvuma. Nimelt seavad Eesti partnerid sinna üles sensorid, mis mõõdavad temperatuuri, suhtelist õhuniiskust ja sademeid. Half of the sensors basically will be on along the Pointo highway and half of the others around urban green areas, so we can basically just compare the data of the urban gray areas and green infrastructure. Those differences, we can just have some conclusions about temperature, precipitation and humidity. Andmed annavad ülevaate sellest, mida rohealad linnale tähendavad. Kliimamuutusega on seotud ka Helsingis välja antud rohetaristu käsiraamat. In this handbook, we have some content that's related to climate adaptation. Green infrastructure is one of the tools and one of the mechanisms that cities can use to combat climate impacts of the future and currently as well. Green infrastructure can be seen as a tool, so that's why it's really important to be able to integrate it into the urban planning process. Helsingi Kalasadam on Be Greeni teine projekt, mida toetatakse. Sealsed kogemused kuluvad marjaks ära nii Tallinnas kui mujalgi.
In Kalasatama, we are piloting different kind of green infrastructure tools, and we are testing different kind of methods to collaborate with the residents and urban planners and organizations living and working in that area. And those methods can be used in Tallinn and in other cities. Linna saab arendada ja planeerida nii, et siia jääks piisavalt ruumi nii rohealade kui hingamise jaoks. Ainult roheline linn aitab kliimamuutustega hakkama saada. Läheme ka maapealse elu pealt vee elukate juurde, sest Pirita jõgi on taas kalarikas. Loendus näitab, et igal kevadel laskub jõest merre umbes 10 000 noort lõhekala. Seega võib öelda, et Pirita jõgi on üks olulisi Läänemere lõhega varustajaid. Lõhe pakub kalameestele püügihuvi palju. Tegu on maitsva kalaga ning fakt, et kilohind ulatub lõhel tänaseks poes juba pea 30 euroni, lisab ihaldusväärsust veelgi. Juba 2006. aastast saati on Pirita jõgi olnud ainuke, kus Mereinstituut mõrraga merre rändavaid lõhe ja mereforelli noorkalu loendanud on. Nad loendavad seda igal kevadel ja iga aastaselt on tegelikult see number paremaks läinud. Ja kas siin on võibolla ka natukene meie tööd selles hulgas, ehk me iga aasta ju puhastame nii-öelda sellest pilliroost jõe kaldahärseid, et kinni püüda siis sodi ja muda teke nii-öelda, et vältida sellega siis jõe kasvu. Jõe kalda pilliroost puhastamine on oluline, et kalad pääseksid kudema. Kalade arvukuse suurendamiseks on Pirita jõele rajatud ka uusi koelmuid ning tehtud vaskjala ja kose vaisudele kalapääsud. Samuti on olemas lõhele sobivad kärestikud. Pirita jões on seega kõik lõhe elupaigaks oluline olemas. Kõik ei ole aga alati nii hästi olnud. 70-ndatel oli lõhe Pirita jõest praktiliselt välja surnud. Kui Tallinna vesi võttis niimoodi kontrollimatult seda vett joogiveeks ära nagu Pirita jõest sealt vaskjalast, siis oli niimoodi, et jõgi oli lihtsalt paar kuud kuivaastas ja noh, sellel oli tagajärjed, et need kärestikud olid ka kuivad ja olnud neid lõhesid seal. 90-ndatel kehtestati kord, et Tallinna vesi võtab kontrollitult seda vett. Ja selle tõttu ongi taastunud selle lõhe. Lisaks rikkaliku elustikuga jõele on Piritale tagasi tulemas ka inimestes palju elevust tekitanud linnaveised. Meil oli plaanis nad tuua juba selle nädala alguses nad kohale, aga kahjuks linnaosa valitsus ilma ei saa tellida ja murukasvu ei saa kiirendada, siis tõesti me pikendasime seda perioodi selle nädala lõpuni. Veised tulevad Kõrke saarele reede hommikule, et seal juba kolmandat suve niite harida.